Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Erva biraz daha iyi. Onu hava çok güzel diye dışarı çıkardım şimdi. Ne oldu anneciğim? Şöyle bir markete falan gideceğiz. Oradan hani çok esmezse o zamana kadar. Şu an ufaktan bir esiyor hava. Esmezse parka da götüreceğim kızımı. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Birkaç gündür video atamıyorum, görüşemiyoruz. Erva bayağı bir ağır bir hastalık geçirdi arkadaşlar. Kendini daha yeni toparlıyor. Bugün normalde misafirim vardı iftarcı için. Ama yani iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü Erva bayağı bir rahatsızlandı. Hiçbir şey yemedi. Kaç günlerden beri. Pazar günü işte yarın bir hafta olacak Erva hastalanalı. Marketimize geldik. Ufak bir market alışverişi yapalım. Şimdi teyzeleri biz evimize geldik. Erva'yı uyutmaya çalışıyordum. Kargomuz geldi. Şimdi kargomuzu açalım. Erva'nın neyi geldi? Erva'nın maması gelmiş. Erva'nın maması gelmiş. Ama ne istiyorsun daha? Anne. Hediye olarak da şampuan göndermişler. Saç ve yüz şampuanı. Biz bundan kullanmıyoruz ama deneriz. İyisi kullanırız. Tamam mı? Şimdi Erva'yı uyutmaya çalışıyordum da uyumuyor. Bakalım ne yapacağım. Şimdi büyük ihtimal dişlerinden dolayı uyumuyor Erva. Şöyle size de göstereyim. Büyük ihtimal dişlerinden dolayı uyumuyor. Şimdi ona dişlerine, damaklarına granül süreceğim. Belki o rahatlatır. Mama da yaptım ama mamayı da içmedi. Bir deneyeceğim şansımı tekrar. Ben Erva'yı uyuttum arkadaşlar. Şimdi katlanacak çamaşırlarım vardı. Bunları katladım. Akşam için mutfağa gireceğim. Yemek yapmaya başlayacağım. Akşam yine de soğan dolması yapacağım. Bir de kremalı mantar çorbası yapacağım. Aksi gibi bir de sular gitmiş yine. Ya bizim burada o kadar çok sık su gitmeye başladı ki yani olmuyor ya. Gerçekten olmuyor. Çok zorlanıyorum. Arkadaşlar bunlar Erva'nın küçük gelen kıyafetlerini dolaptan seçtim, ayıkladım. Yukarıya kaldıracağım, hurca koyacağım. O kadar çok hızlı büyüyorlar ki. Yani şöyle dolabını da düzelttim. Düzenledim dolabını da. Bunları yukarı kaldıracağım. Birkaç kişi bana Instagram'dan yazdı aslında. Hani Ervan olmayan kıyafetlerini dolap uygulamasına koyup hani satmayı düşünüyor musunuz falan diye. Şu anlık düşünmüyorum. Çünkü kıyamıyorum. İlerleyen zamanlarda zaten fikrimi değiştirirsem sizlerle paylaşırım. Ama şu anlık bu kıyafetleri maalesef kıyamıyorum. Bunlar yukarı çıkacak. Hurca koyulacak. Daha sonra ben makineye çamaşır atmıştım. O daha bitmemiş çünkü sular kesildi. Onu bekliyorum. Ervan'ın kıyafetlerini atmıştım makineye. Şöyle marketten aldıklarımı göstereyim size. Yeşil mercimek, kekik, şurada da patates var. Burada da soğan dolması için nar ekşisi aldım. Bir de büyük boy soğan aldım. Arkadaşlar şu
sarımsak kürü diye geçiyormuş. Şöyle ışıkta göstereyim. Bunu Erva'nın öksürüğü için doktor söyledi. 4-5 diş sarımsağı eziyoruz. 10-15 dakika tabakta havayla temas ediyor. Daha sonra üstünü geçecek kadar hakiki zeytinyağı koyuyoruz. Daha sonrasında o böyle 1-2 saat marine olduktan sonra bebeklerimizin, çocuklarımızın sadece yağsını ayağının altına sürüyoruz ve çorabını giydiriyoruz akşam yatarken. Ve gerçekten Erva'nın öksürüğünü kesti. Çok iyi geldi bize. Sizlere de mutlaka öneririm. Eğer böyle bir öksürüğünüz, geçmeyen bir öksürük varsa bunu mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, iftar için şimdi mutfağa geçtik. Çorbadan başlıyorum. Kremalı mantar çorbası yapacağım. 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Çok az bir sıvı yağ koydum. Mantarlarımı attım. Şimdi üstüne sarımsak ekleyeceğim. Şöyle güzelce kavrulacak. Hemen sarımsaklarımızı rendeleyelim. İsteyen soğan da ekleyebilir. Ben soğan katmayacağım. Mantarlarımın suyunu çekti. Şöyle yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve kavuruyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Sıcak suyumu ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Benim mantarlarım dolapta beklediği için hafif böyle kararma oldu. Ama siz taze mantar alırsanız bembeyaz olur. Şimdi bunun ağzını kapatacağım ve kaynayacak. Kaynadıktan sonra kremasını ekleyeceğim. Çorbamız kaynarken ben şöyle 2 tane büyük soğan haşladım. İç harcımı hazırladım. İç harcımda yaklaşık 200 gram kadar dana kıyma, 1 su bardağı pirinç, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, küçük doğranmış soğan, baharatlarım, 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisi, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, maydanoz, o kadar herhalde. Daha da aklımda bir şey yok. Şimdi ilk önce harcımızı karıştıralım. Koyalım. Şu zarlarını da almayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim, koyalım. Şöyle çok büyük olduğu için ben bunları böyle böleceğim. Ben ilk önce şu soğanların zarını ayırayım, geliyorum arkadaşlar. Şimdi bayağı bir ayıkladım zarından. Şimdi sarmaya devam ediyorum.
Az yapacağım arkadaşlar. Zaten denemek için hani misafirlerim geldiğinde nasıl olur? Denemek amaçlı yapıyorum ben. Az yapacağım. Zaten biliyorsunuz iftarda hani öyle insanlar çok yiyemiyor. Eşimle bana göre yapıyorum yani. Çorbamızın kremasını katıyorum. Evet, soğan dolmam da burada, çorbam da burada, şimdi kaynayacak. Az önce çok taştı. Yine taşıdım yemeği. İftara yakında üstüne sosunu ayarlayacağım ve fırında pişireceğim. Salçalı nar ekşili bir sos yapıyorduk herhalde. Bir tarife bakacağım tekrardan. Sizler için de tarifi açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yanına da bir salata yaparım. Bugünkü iftar menüm de böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızımın canı kek istemiş herhalde. Öyle anladım. Şimdi ona hemen şöyle tarçınlı, havuçlu, cevizli bir kek yapacağım. Burada da hemen ilk önce şu yemeğimi fırına vereyim. Sosunu yapalım. Sosumuzun içinde biber salçası ve nar ekşisi var. Tuz da ekleyeceğim biraz. Biraz tuzunu da ekleyelim. Suyumuz kaynayana kadar hemen şöyle yumurtalarımızı kıralım. Dört tane yumurta kullanıyorum. Yumurtalarım küçük olduğu için 4 tane kullanıyorum. Eğer büyükse 3 tane kullanabilirsiniz siz. 1,5 su bardağı kadar da şeker koyacağım. Bunları çırpacağım ama ilk önce şu sosumuzu açalım. Suyumuz kaynadı. Şimdi sıra geldi. Yumurtayla şekerimizi çırpalım. Şimdi arkadaşlar, kekimi çırparken aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ceviz katamam ben bunun içine. Erva nasıl yiyecek? O yüzden cevizi iptal ettim. Keşke kırmasaydım. Şöyle 1 bardak sıvı yağ ekledim. 1,5 da süt ekleyeceğim. Bunları şöyle bir
içine iki tane kabartma tozu, bir tane de vanilya katacağım. Şimdi tekrardan çırpıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben içine tarçınımı da ekledim. Havucumu ekliyorum. İyi yaşa anneciğim. Sağlıklı yaşa. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Ve kekimiz hazır. Borcama koyacağım. Soğan dolmamız hazır arkadaşlar. Salata yaptım. Yanında da mantar çorbası yaptım. Şöyle fırınım çok kirli ama kekimi de koydum. O da pişiyor. Çok merak ediyorum tadını. Daha önce hiç yemedim de yapmadım da ilk defa yaptım. Yedikten sonra size tekrardan paylaşacağım. Kekim de pişti. Çok güzel kabardı. Şimdi birazdan keseceğim. Bu arada soğan dolmasını çok beğendik. Yani yarısını bitirdik, yarısından fazlasını misafirlerime yapmayı düşünüyorum. Çok lezzetliydi. Şuna bakar mısınız ne güzel kabardı. Erva'yı şimdi hemen keseceğim, yesin. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi buraları toplayacağım. Ama ondan önce size bir veda edeyim dedim. Kekimden de kestim. Komşuma da gönderdim. Çayla beraber yesinler diye. Erva'ya da az bir şey yedirdim. Yani şu ortalığa bakar mısın, savaş alanı. Her neyse, onun canı sağ olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.